Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye de inor babute kessú hóbor. Yar baade Ustad Háled hoódde ibare Mog bagi ókkole hamla goríyore kessú midiyaye Mogor lekédde zohóm óiye, ar kessú hoódde mari félaiye, en hoiyóre ziín niki hóbor nelaiye de asé, inor babute tahkikat gorí saiyé Arkanor mazé hoddúr hákikot de inor babute yó zanaiyum. Yar baade Rohingya Islami Mahaz fere ziba niki asé de asé, itará loiyóre Mog bagi loi maramari óiye de kessú hóbor, yar baade aró oinno oinno hóbora hóbori asé bái enol. Aziya tarík óilde 6 tarík Októbor 2025, aziya din óilde cómbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé de asé, yián óilde ARSA loiyóre Mog bagi, Mog terrorist ókkol loiyóre Bangladec de Bormar border elaka Mongdur uttore onora already hoi faro hon hon zagat soler de. Sóan háttán zagar mazé beca beci zobordos maramari ókkol soler. Ziínor mazé niki Mog bagi ókkolore beca beci kuir mara fán maijjé hoódde yián zana giyé. Te ziínor babute already gota haile uggúa video nelai diyé de asé, onora yó deikkó de táibo social media mazé yáto WhatsApp group ze hono zagat. Te íbar mazé maramari ókkol soler de iín ARSA re kintu video goijjé de, ítara hono maramari gorer de thaim mazé uitarare ikká gorí no farer. Buijjó né, sóan háttán zagar mazé marer hoódde hísabe. Te maramari íba ónor zoriya Mog bagi ókkolor torfóttu hodún tabahi borbadi óiye de, yar baade ARSA torfóttu hodún nuksan óiye de, inor babute aijjó confirm malumat fa no za, kiyólla maramari soler, sóan háttán zagar mazé soler en hoódde hoilé. Te lekin ítarattú zeddúr tahkikat gorí luwat faiyé de, e matafe añárar ARSAr báinda ókkolor bútottu uggúa bái cóhid óiye hoódde endilla fúna giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah báibare jonnot ata gorok, yar baade tar family member ókkolore Allaye sobor ata gorok. Yar baade ar tin sairgua bái endilla ekka ekka gáil óiye diye zana giyé, mane zohóm faiyé de eriya. Lekin Mog bagi ókkol beca beci ogona moijjé hoódde yián zana giyé, hodún moijjé de aijjó confirm hoi no farer en horuwa. Te ar beca beci Mog bagi ókkol dái giyé hoódde endilla zana giyé. Te yar baade arekkán hotá óilde Mogor media ókkol ziín niki asé de asé, ítara maramari ónor zoriya ziba niki ARSAr commander Ustad Háled asé de asé, íba duk faiyé mori giyé goi en hoiyóre ziín niki lekédde asé Mogor media mazé, inor babute tahkikat gorí saiyé de Arkanottu. Te kessú maincé hoódde Arkanor ziín niki Rohingyar báiyain ókkol asé, hoódde Ustad Háled sáb ziba asé de asé, íba sóhi salamot asé, alhamdulillah. Íba hono kisimor duk no fa, no moriyó, Allaye háyate basai raikké. Te duk hoódde no fa, zohóm hoódde no fa, ziyót asé, zagat asé, sóhi salamot asé. Te Mogor media ókkole endilla lekédde kiyólla hoódde hoilé, ítarar ham óilde hámica propaganda gorón, ítarar koumore keén goríyore mane ki no hoó, ítara kúci rakí faribó de. Mog bagi ókkolor zedún tabahi ók, borbadi ók, buijjó niya? Te dhoilla boroilla drama ókkol gorí gorí baade ítara ítarar koumore kúci foóñsaibolla bóliyore, ítara tabahi ódde, borbadi ódde, inore cúfaibolla bóliyore, ítara mane kucíc gorédde, étalla bóliyore, tuáñrattu propaganda ókkol inor uore biccác gorá no foribó, za no foribó. Arkanor bútore dóri endilla hono kisimor hámaka wakiya zodi Rohingya koumor bútottu hono uggúa bái Allar rastar mazé kurban óiye de hoódde hoilé, íbar babote official hámaka neeli aibó, yar age endilla neeli aiccé de asé, buijjó niya? Te étalla bóliyore Mogor media ziín lekédde asé, ín drama ókkol ín fúniyore tension gorá no foribó, sirif dua goríba, ziín niki Rohingyar bahádur báiyain ókkole lorai gorédde asé, ítarare Allaye hámica kamiyab goríbolla. Te ítara aró mane ki no hoó, sirif ítaralla gorédde no, ítara 40 lak Rohingya koumor azadilla bóliyore nizor zindigi, nizor fuziyan, nizor family, nizor kúci bekkúnore kurban di, bolke nizor janot kurban di félaidde asé kessú báiyainde Rohingya koumolla. Te homosson tuáñra dua baade aró bout kessú gorí faro faille, homosson dua óile goríba en hoiyóre horuwa. Te aró holla asé ziín niki maramari ókkol soledde asé, inor mazé hoddúr tabahi borbadi óiye de Mog bagi ókkolor, inor babote official mane update mumikatu faiyum en hoiyóre endilla hóbora hóbori zana de dahá zar. Yar baade báiyain ól, Mogor media mazé leikké de matafe eriya buijjó niya, dui dhoilla goríyore leikké. Rohingya Islami Mahaz fere ziín niki añárar Rohingya báiyain ókkol hátiyar dóijje de asé, ítara loiyóre, Mog bagi loiyóre endilla gota haili uggúa maramari óiye hoódde zana giyé. Te ziínor babote official endilla Rohingya Islami Mahaz fere ítarar torfóttu video uddá tuli diyé de dahá giyé. Video íbare abar Mogor ziba niki Border News Agency niki hoiyóre íbar mazé tullíyo. Buijjó niya? Éçe lekíyo diyé ítara, mane Rohingya Islami Mahaz loiyóre goijjé de yían. Buijjó né? Ítara ki hoiyé, barir mazé hoitó sailé gota hailiya Októbor macór 5 tarikór din 9 baze 4 minit hoiyé de, tunor mazé endilla Mog bagi ókkolor tinnán hañsé hañsé motorsaikel, Buijjó niya? Ziínoré niki ítara hámla goijjé, sori, tin zon hañsé hañsé endilla motorsaikel loiyóre mal saman añça de eriya, buijjó né? Ítararé hámla goijjé ítarar torfóttu. Ín hondilla hoddé hoilé ítara awam pablik ókkolor fucák fini baade mal saman ókkole zato ar za moza hámica aza goré, endilla ókkol íinoré ítara ki goijjé diya, hámla goijjé de. Toi yar baade Mog bagir oinno membar ókkole hoi fari baade aró aiccé ítarar loi lorai goríbolla. Endilla adá gonta foijjonto ítarar dormiyanor mazé maramari soillé hoddé zana giyé. Lekin maramari íba ónor zoriya Islami Mahazor torfóttu hozon gali óiye, mara giyé, yáto ze honó kismor nuksan óiye, yían no hoó. Yar baade Mog bagi ókkolor torfóttu no hodún gali óiye, nuksan óiye, ínor babote honó kessú no hoó. Toi maramari adá gonta foijjonto soillé buli hoór. Toi ziyán niki Mongdur uttore Baluhali hoddé asé, zaga yíanor mazé en hoór, buijjó né? Already onora social media mazé video deikkó de táibo. Ya ínor babote abbar ehón zibá niki Mogor Narinjara media né ki Agura Honda media zibá asé, íbar mazé kessú hóbor leikké de dehá zar. Éçe ziín niki maramari óiye de asé, ínor babote already uggúa Mogor media mazé hákikot lekí aiccé. Yar baade yó Narinjara media zibá asé de asé, íba ye aró oinno oinno hoggúa media asé, ítarattú ya ziínor mazé niki ARSA-re tuhumot laga de. Toi ARSA, Islami Mahaz loi Mog bagi loi ziín maramari óiye de asé, ínor babote Mogor media ínor mazé hoódde, hoódde tinnúa hañsé hañsé tourist, tourist óiyore hoór, foñsa agura húnda Mog, hodún beng tuwaiya Mog, ínore saite saite, ínore tourist dhíla lane tuáñra só saiya. Buijjó né? Endilla tinnúa tourist bóle iín. Toi endilla Mongdur uttore ziín niki endilla zaga ókkol asé de asé eriya, buijjó né? Entu ítara ek zagattú ar zagar mazé zadde éçe ziín niki ARSA-r hátiyar dóriya asé, hóraf nam goríyore estemal gorér, onora hóraf ítarare terrorist hoiyóre hoódde eriya. Ítara hoóde zolor bútottu táiyore hoóde, ítarar uzu hoóde guli maijjé. Yar baade ziín niki main bum ókkol asé de asé, íin loiyóre hoóde ítarar uzu hámla goijjé, en hoiyóre hoiya. Te ekzonor nam bóle Ko Min Thu Aung, 28 bosóijja. Buijjós niya? Yar baade ar zonor nam óilde Nai Nang Cho ne ki nam, endilla agura húnda nam eriya, 33 bosór. Ar zonor nam óilde Ko Eke Aung hoiyóre nam eriya. Buijjó né? Ítar boc óilde 24 bosór. Toi ítara óilde ziyán niki Ontaya hoiyóre fara asé de asé, Mog fara yíanor. Toi ítara ziyán niki Tombiyo hoiyóre, Tombiyottu endilla mal samana uwaniyan loiyóre, ítarar ziyán niki Onsaya fara hoódde asé, yíanor uzu motorsaikel loi zadde thaimor mazé. Te ARSA-r torfóttu ítarar uzu endilla main bum yar baade cóñça hátiyar loiyóre hámla goijjé en hoódde. Te hámla gorónor zoriya bóle éçe ekzon moigga, zibá niki Min Thu Aung hoiyóre zibá niki asé de asé, íte duk faiyé bóli. Buijjó niya? Ítar dhendhakor ziyán niki kuala asé de asé, ítar kuallan sai buijjó bóle lati bumor zibá asé de asé íba. Buijjó niya? Te en hoiyóre mani ki no hoó, ítara hoódde eriya, ziín niki hoóde ARSA hoiyóre hátiyar dóriya asé, ítara hoóde awam pablik ókkolor hoóde barbar hoóde dóri loi zargói. Ziín niki hámica hoóde asé eriya, ítarare marer, hámla gorér, en gorér, un gorér. Onora nizor nize só, e agura húnda Mog ókkolor torfóttu propaganda fitna goríbolla bóliyore ítara honó rasta nái de. Mogor media zibá niki Border News Agency hoiyóre asé, íbaye Mogor media, Narinjara hoódde íbaye Mogor media. Border News zibá asé de asé, íba de ek lombor aró fitna gorar mazé. Yar baade yó íbar mazé zibá niki Islami Mahaze hámla goijjé de asé, íba video goijjé, Rohingya ókkolor torfóttu ziín niki Islami Mahazor party ókkol asé de asé, ítarar torfóttu. Video íbare ítara tuli baade ítara hoódde Islami Mahaze goijjé. Íbar mazé hoódde ARSA ye hoódde hámla goijjé. Só duniyar mazé hoto boro fitna dagabaz ókkol Moge yó already hoi faijjé, ítara dagabazi gorédde, bolke Moge nize bazi comment der tarar hóbor inor tolottú. Buijjó né, in hoóde folana Islami Mahaz goijjé de hoóde ARSA-r hotá hoór. Te bolke e hotá yiáno zanai de, ARSA-r torfóttu hámica honó awam pablik civilian ókkolore yar age ítara hámla goijjé de nái, mumkin no goríbo. Buijjó né, ítara uiththé de Rohingya koumor azadilla, hókolla, raitolla, Rohingya koumore zalem ókkolor zulumottu basaibólla, ze zalem niki Mog bagi ókkol, ítarar loiyóre be ítara ki goré de, lorai goré de, ar ítara ziyót asé de asé, mazé tuwai tuwai kuñir mar fán mare de ítarare. Ar ARSA ye zodi endilla awam pablik ókkolore zodi hámla goitto bóliyore, aziya foijjonto endilla Mongdur uttore Busidongor mazé ziín Mog fara ókkol asé de asé, ekkán Mog fara yó basi tái no faitto, uggúa Mog ó táki no faitto, zendilla niki Moge Rohingya koumor uore sai saiyore kotole am goijjé, Rohingyar fara furat diye Rohingya koumore zulum gorer, in ARSA ye no gorer, no gorer de kiyólla? Añára Musolman, Musolmanor dórmor mazé asé de ki, Allaye hoiyé de ki, endilla awam, pablik, sibiliyan, endilla gura fuain, maiyafuain, bekusur maincór uore hát no tulibolla. Te Mog bagi ókkol zin niki asé, kafer mucrik ókkol, ítara hone ín no sa. Ítara azadir namor uore militari loi lorai gorer hoiyóre Rohingya koumore tobah borbad goredde. Yar baade añárar Busidongor ziyán niki Tabbidong hoiyóre fara asé de asé, yíanor mazé zibá niki Amanullah hoó de asé, Amanullahar duwá zerfua. Ezzon óilde 8 bosóijja, ar ezzon óilde 13 bosóijja. Zene ezzon óilde Rumana, ar uggwá íbar boinore, ítara dunízon. Ítara dunízone ítarar maa baf ze duzon asé, ítarare mani hána foóñsai dito giyé, bát tat dito giyé de eriya, buijjó né? Ziyán niki fan boro asé, ítarar mazé fan boro asé buli hoór farar dháke, buijjó niya? Toi giyé de thaim óilde foóru Októbor macór 3 tarikór din binna 10 baze. Toi ítara dunízone maare ade bafore fan boror mazé bát dito giyé, bát di baade wafes górot giyé goi. Buijjó niya? Górot giyé de thaimor mazé lekin ítara góror mazé no foóñse thaimor uore. Yar baade ítara no foóñsi baade ítar femili membar ókkol ziín niki asé de asé. Toi ítarar torfóttu fuain ín hoçé giyé goi, etúnka górot no foóñse, en hoiyóre tuar bóle. Tuar de thaimor mazé endilla mani ki no hoó, ítarar ziyán niki Tabbidongor ziyán niki endilla fari hala asé eriya, hala asé eriya cóñço. Toi yíanor endilla hoddúr zai baade endilla fosímor saide ítara dunízonor mora lac luwat faiyé hoódde zana giyé 2 baze faijja maincé. Buijjó niya? Toi yar baade ítara dunízone e hál yíanor mazé mani sóra hoilé hoó, zura hoilé hoó, zikká hoibá hoó na yá. E hálor mazé gaa dói de asúrer de thaimor mazé dhufiyóre mori giyé goi de náki ítarare honikká mari félaiye de yían aijjó konfom zani no fare, en hoi zanaiyé. Yían baade yó dode Októboror 3 tarikór din, sem dinor din eriya, buijjó né, añárar Insongor ziyán niki Hundu Farang hoiyóre asé de asé, yíanor mazé endilla farar mazé eriya, Hundu Farangor mazé 10-12 zon, 13 zon hañsé hañsé Mog bagi ókkol farar mazé aiyóre, eskulor uggwá mastor sáfore guli mariyóre, edduror mazé mariyóre giyé goi hoódde endilla mani zana giyé. Te ze mastor sáfore mari félaiye de asé, íbare maronor wajá farailla maincóre ítara tuhumot lagaiyé de, mani mastor sáfore tuhumot lagaiyé de, hoóde mastor ite hoóde endilla añára Mog bagi ókkolor lora sora, hána fina, táka, uçá boiça, zedún ektiviti ókkol asé de asé, ín hoóde ARSA de ARSU re ítara ite zana de tola buli hoóde ítara, ítare añára mari félai de, maijjí de, en hoiyóre hoódde zana giyé. Te farailla maincé hoódde ere ziín niki Mog bagi ókkole dóri loi zadde asé, maredde asé, sirif aziya buli hotá nái. Yar age endilla beca beci fura Mongdu Busidongottu Rohingya koumor beci bála bála elomdar ókkol, mastor sáf ókkol óite, alem sáf ókkol óite, endilla zedún Rohingya koumor matá ola tuangor ókkol, nojuwan fuain ókkol, duwa ola ókkol, beca beci dóri loi giyé goi de asé, añzai félaiye de asé, mari félaiye de asé, bout dhoilla goijjé de asé.